Zaman nyoe, zaman serba keupura-puraan. Tetapi lé geutanyoe beuingat, is azizan au mut syahidan, pasti ada dan selalu ada, walaupun kita tidak, tapi pasti ada orang yang sedang berjalan mempertahankan dengan keyakinan, dengan penuh ketekunan, siap mengorbankan apa saja. Is azizan, kalau kamu hidup, hiduplah dalam keadaan mulia. Kemuliaan itu kita dapat di saat kita mau berkorban, menyerahkan apa yang bisa untuk agama Allah. Kemuliaan ada dalam Islam. Siapa yang tidak memuliakan Islam, apapun yang ada dalam Islam tidak ingin kita muliakan, maka sebenarnya kita dalam kehinaan. Au mut syahidan, kalau hidup, belalah agama Allah dengan cara apa saja. Kalau mati, kalau bisa, insya Allah matilah dalam keadaan syuhada dengan cara apa saja. Nyan nyang peugah nyan jameun nyang phon muphom nyan, Saidina Umar. Berulang-ulang kali geuulang nyan lé Saidina Umar, leubeh-leubeh watée neukirém Abu Ubaidah, sang panglima yang membebaskan bumi Palestina daripada kejahatan kerajaan Roma. Kheun Saidina Umar, watée neuterjemah dengan bahasa yang mudah dipahami, peue neukheun lé Saidina Umar, "Pribadi saya lebih baik mati menjadi kalang tanah daripada saya hidup di dunia menjadi anjing penjilat akidah." Meunyoe udeb, beu-udeb agama. Meunyoe udeb geutanyoe maté agama, bék na geutanyoe ureuëng. Meunan jih mantong. Man ék na biya ureuëng modern nyan mantong. Tanyoe hana i Palestina leubeh ureuëng. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah Allah Taala, "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila." Tidak ada apapun yang bisa untuk merubah, mengkotak-katik ketentuan Allah. Allah telah mempersiapkan semuanya. Han tatem geutanyoe, nan apa? Pakon teuma ya Allah Taala ka na rugoe na. Cuman uroe nyoe bék acuh tak acuh lah. Apa yang bisa. Putra yang lakukan. Bék roh geutanyoe ureuëng liberal. Liberalisme nyan, nyan Yahudi yang meupakaian Islam. Watée bantu Palestina, meunyoe hana geutreun Nabi Isa kan hana meunang Palestina. Watée bantu teuma awaknyan, uroe nyoe tapeugét singoh ka reuloh lom. Uroe nyoe takirém ubat singoh ka luka lom. Kiban tapeugét memang ka meunan keuteuntuan Allah, memang Allah ka geupeugah lagée nyan. Hana peue tapeuyö droe teuh Israel nyan hai cok Palestina. Ka lheueh meutuléh lam Quran, meunyoe awak Israel ireumpok miliki Palestina, salah Quran, salah sabda Nabi. Tanyoe tamat bak janji Allah, Nabi ka lheueh neupeugah, Palestina nyan cit kon ata Israel, ata ureuëng Islam. Tapreh mantong pajan keuputosan nyan geujok lé Allah. Kureueng aja ureuëng peugah haba meunan. Itu aku gét ada kudeungoe, kupikir putra ini peugah. Rupa jih ka pakat treun Imam Mahdi, pakat preh itu geuteubiet Imam Mahdi. Berarti ureuëng nyang muprang lewat nyoe Palestina sia-sialah menurut awaknyan. Darah nyang karo nyan sia-sia. Kalau memang sia-sia, kenapa jasad mereka tidak bau busuk? Kamoe minggu-minggu janazah hana sie geucok, watée meureumpok, gohlom tangieng bak peudiu, man keupeue tangieng bak peudiu, bak TV pih hana ipeuleumah lé. Meunyoe hana HP nyan, hana teupat ngieng lé beurita nyan. Teuka ipeugadôh mandum. Yahudi hana ramé lam donya nyoe, 16 droe imat donya, sah donya lam jaroe jih. Google ata jih. Mai droe Nabi hana pakai Google, hana kupakai lôn na HP. Hana kupasoe lôn, kubloe HP ka na ata. Mandum ata awaknyan kan. Cuman lagée tanyoe uroe nyoe lagée nyoe gura. Han tapakai HP, han tapakai Facebook, hana tapakai media, hana tateupat beurita, hana tateupeue peugah haba, hana tateupeue sampaikan bak donya. Watée le that tapakai HP, Hi, iwoe keu awaknyan cit, ibloe aneuk budé, itimbak Palestina. Tamoe inoe, tamita péng, takirém u Palestina. Keu Israel takirém, keu Palestina pih takirém. Nyang buet-buet tanyoe ho tadong. Teuntée saja rot ureuëng Palestina. Ha, memang awaknyan ka icok. Nyoe keuh nyoe sabe-sabe tapeugah, meunyo hana ata droe payah cok, ata gob. Meunyo hana politik droe teuh, payah tapolitik ngon cara gob. Meunyo hana pikeran droe, payah cok pikeran gob. Meunyo hana reuncana droe teuh, tanyoe nyoe akan direuncana lé gob. Uroe ngon malam, tuboh geutanyoe ipinjam lé gob. Bék teungku. Tapi ada yang lebih, bék seumangat. Walaupun ka meunoe keujadian, tanyoe tabloe barang produk Israel. Barang droe teuh pih tan. Teuma ka tabloe meunan, nyang ka tabloe. Dang-dang na meugantoe ata droe teuh. Ngon pajan tagantoe, meunyo lagée cara sabe, maté teuh gohlom gantoe. Meunyo ngon entah ngon meuninggai, boh adoh tapeubangai-bangai droe teuh. Nyan imeuripée-ripée. Awaknyan hana ramé, tapi até mandum kompak. Awaknyan icok ata geutanyoe. Yahudi jameun hanco pih iplueng saboh-saboh. Tapi Yahudi uroe icok wasiat nyang na bak geutanyoe. Mereka tahu dengan Al-Quran. Dan kan uroe nyoe paléh Israel. Gohlom trok Nabi geutanyoe, nyang keujeuet geupeutreun Quran. Nah, geupeutreun Quran lé Allah Taala, geuceurita deungon leungkap, ngon jeulaih, geujok bak Nabi Muhammad, ngat taturi soe Israel. Di antara laén, tugaih Nabi Muhammad geupeuturi Yahudi, geupeuturi Nasrani. Yahudi nyan kon uroe nyoe brôk akai. Peue meu ureuëng Palestina ipoh hana peurasaan. Nabi Yusuf ka adoe. Sabat sama darah lam mon iti. Nabi Yusuf nyan soe? Bani Israel ti. Tapi até takheun Israel paléh, nyan hana Nabi Yusuf kah? Itu kata pasaban ni. Israel hana jeuet keu buet, bi hana göt, bijéh hana göt. Bék tapeubijéh. Israel nyan istilah nyang neubri lé Allah Taala di ateueh keumuliaan nek-nek nyoe. Nabi Yakub. Nabi Yakub nan geuboh nan lé Nabi Ishak, Yakub. Ha, neugeular lé Allah Israel. Isra nyan meunyo takalon bahasa Ibrani. Isra makna jih hamba, Il Tuhan. Israel hamba Tuhan. Dan nyang nan-nan Abdullah bék na balek keu Israel. Sabab Abdullah hamba Tuhan. Tanyoe taneuk boh nan ngat gron angén. Bék. Kok diikat lé ureuëng tu ipike Israel jih ka trok keunoe. Hana peureulée pih tanyoe meunan-meunan. Nyan keuh rot bahasa. Nyang ipoh lé Israel nyoe kok jai. Soe Israel nyan? Nabi nyang peugah. Allah Taala nyang peugah. Wa yaqtuluna nabi bighairi haqqin. Mereka telah banyak membunuh para nabi-nabi. Ladôm geuceurita, ladôm hana. Ladôm na geuceurita, ladôm hana geuceurita. Untuk leungkap, meunyo takalon lam Quran na. Meunyo nyan teutabeuet meukaleueng ata nyan, brigade teuh meunyo lawét nyoe meutamah. Taneuk priek Quran. Tamat beurita lam Quran. Pakon meunan neupeugah? Supaya timbul keuyakinan. Nyang keujeuet neupeugah lé Allah Taala, "Wala yazidu zalimina illa khasara." Ayat apapun yang kamu baca, kalau kamu sudah banyak dosa, maka kamu menganggap itu berita tak ada. Nyan kok brat ka bahaya udeb nyan. Nyan tabaca kitab aju-aju, aju-aju, nyan hideue aju-aju. Teuma na ureuëng lom uroe nyoe gura. Na ureuëng geupeugah, sira geuduek-duek, "Pakri teuma meunyoe meunang Palestina?" Susah. Susah geuteutap meunyoe meunang Palestina. Pakon itu biet laju, gobnyan hana geutanyoe jak. Jadi ngon meuho jak gobnyan beutalo Palestina, nyan meunumpah paléh. Sabab meunyoe meunang Palestina talo Israel, geupeugah geuteubiet Imam Mahdi. Palestina nyan beubebas. Masalah itu biet laju jan nyang geuyue jak lé Allah. Tapi ijak, pajan ijak saja, wa min amarati qurbi khurujihi qillah amar ma'ruf wa naha anil munkar. Tanda neupeugah, dalam kitab, tanda Dajjal itu sudah mau terlepas daripada rantai, sabab Dajjal nyan geuikat lé malaikat Jibril di ateueh peurintah Allah. Itanyong lé Dajjal, "Pajan glah boh ilôn, ka saba ilée, ka na watée droe ka teubiet. Man kiban cara ilôn ngon bagah glah, meunyoe lam donya nyoe ka ramé ureuëng peubuet maksiat hana lé teuingat keu Allah, nyan i kah bagah glah." I Dajjal, imeudoa lé Dajjal, manusia lam donya nyoe beupaléng. Dajjal nyan ka hamba Allah Taala tadi kan. Sidroe jih meudoa, ék jipeupaléh ureuëng man saboh donya. Nyan kalau jiteubiet nyoe. Ék na keukuatan Dajjal, dia meminta cepat lepas. Karena berita jih barô glah, óh watée kejahatan sudah membabi buta, bahkan sudah tidak ada lagi ada masalah, orang berbuat salah sudah biasa. Nyoe uroe nyoe ka lagée nyoe suasana kan. Ha, tajeuem peugah, biar tangieng ureuëng peubuet salah, kan tanyoe ka beutôi that. Tapi tateupeue nyang salah, han tajeuem peugah. Pakon han tajeuem peugah? Karena droe teuh juga na salah. Ka sama lah keu lembu meumeuiem-iem droe. Nyang gét hana soe bela, nyang brok uroe nyoe meutamah nyata. Nyan tanda Dajjal sudah terlepas sedikit demi sedikit daripada belenggu ikatannya. Nyang uroe nyoe tangieng mantong lah. Takalon, tapeurhatikan, nyang peureulée geutanyoe, taneuk jak ikat Dajjal balek, han ék ikat, memang janji nyan ka trok jih. Tanyoe beu peusiap droe. Bék tabiarkan roh geutanyoe, ureuëng membiarkan reuloh agama. Udeb mulia, maté syahid, na mantong lam donya nyoe. Dum di Palestina, aneuëk manyak mirah han item teubiet. Manyak mantong. Hai ka lam taman SD. Geujak cok lé ureuëng geuneuk adopsi, geuneuk peuteubiet u luwa ngon udeb aman. Peue ipeugah? Bék neumé kamoe u luwa. Meunyoe lé peuteubiet kamoe i Palestina, soe jaga Masjidil Aqsa? Ka hana tem jaga lé ureuëng droeneuh, bék neumé kamoe u luwa. Nyan ban aneuëk Palestina. Nyang tapakat jak awak kupi nanggroe malam nyoe, mantong yue ilée. Oh, tajak Palestina keudeh. Koh nampat dong. Yo, tidak yang terjadi ya. Na awak le-le neujak, ramé pih. Na nyang ka geujak. Na nyang gohlom geujak, nyang teungoh teuga persiapan jak. Na nyang keuneuk ngabian, na jalur untuk tajak Palestina, peubuet. Ha, mé ku-eu lé keu Israel nyan, até kuduek bak keudè kupi nyang sira kujép kupi, kupi-kupi tan kujép, apé-apé ka kuba. Peugét cukup sakét até. Teukungieng itimbak aneuëk ureuëng Islam, itimbak awak Palestina nyang jipo ureuëng seumayang. Nyoe keuneuk jak keudeh keuneuk timbak bak talak ma ibu tupa. Nyang kupi mutang. Nyang kupi mutang. Meunyoe seumangat, oh, bereh. Awak Aceh barang. Mbé oh na kondo seumangat. Alhamdulillah, mantong beuh nè. Tapi trok keudeh jih mupadam. Ureuëng keuneuk jak keudeh, lôn tanyong, peue buet teuma tajak keudeh? Bagah that tacok keusimpulan pakon? Ka takalon ilée, hai peue tangieng mafia dah. Tapreh habéh awak Palestina. Itu aku pikir biet-biet. Ha. Ilôn kan hana kujak, bék na pikir tu, ilôn kupeugah-peugah tok hana kujak. Meunyoe kujak lôn, i Mak Num ho kumé. Ilôn nyoe sagai pikiran ku. I Mak Num, i Keumala, i Bulu, i Deni, Kina, nyan ho kumé awak nyan. Tabeudôh tanyoe tajak Palestina, tawoe ideh ka jeuet awak nyan keu Israel. Hana habéh-habéh buet nyoe. Oh, soh-soh keudeh kan. Hana soh jaga, keuneuk beuka icok je keusimpulan keudeh keudroe-droe. Ureuëng geujak keudeh bungéh keu Israel sabab ijak tham ureuëng seumayang. Ah, hai bijak ureuëng bak seumeujid. Keupeue tajak tham, keupeue tajak lawan Israel jih? Adak daerah geutanyoe ka na peunoh di seumeujid watée uroe Jumat. Israel tan idong, ureuëng ho geujak. Peue lagée awak Israel peugah, awaknyan ipeugah muprang ngon hantu. Peue ureuëng tanyoe nyang agam-agam hana geujak bak Jumat, peue na Israel sidroe meunyoe uroe seumeujid uroe Jumat. Nyoe Israel nyoe seutôt ilée ngon peunoh seumeujid nyoe. Bèk tu tapeunoh seumeujid jih ka leugoe nyoe. Nyoe uroe nyoe doa takirém, beulanja tajok, ubé mampu nyang bèk peugah hana. Buet tapeugah hana. Igob meujalimbot dan lé bèk lé tapeugah rumoh. Tanyoe gadoh tapeugah hana sapeue na. Di awak Palestina, ngon jaroe putôh jimuprang. Ngon kursi roda jimuprang. Memang nyan ka lheueh geupeusiab lé Allah. Is azizan au musyahidan. Na ureueng lam donya nyoe geutem maté bak geubela agama. Na, pat di Palestina. Nah, mai tanyoe meunurot nyan, keuyakinan nyan na bak até. Hana tadong teumike uroe nyoe, tadong mantong tanyoe horot meumihak. Tapi, bèk peugah-peugah tok, jeuet keu munafék. Ureueng munafék nyoe peugah ngon babah hana peubuet. Hana buet sapeue, nyan kon. Maka, na ureueng geukheun. Ilôn tanyong peubuet teuma tajak Palestina. Tamuprang biang ngon syahid. Mampu peugah hana jak, tam ka duek gampông biya-biya, geuseutôt-seutôt lé utang na teumpat meudang bilék. Berarti jak u Palestina geuseutôt lé utang di gampông. Reuncana jak muprang ka syahid. Taplueng dari sinoe tajak u Palestina. Plueng bak utang, jak mita syahid. Hana ku. Nyan han syahid teubagi cahe. Utang gob bayeue ilèe. Malam nyoe. Putra judul. Na kungieng bak HP tanyoe, pinjam dulu 100. Untuk saya beli rudal, saya mau tembak orang Israel. Nyan ata kungieng bak HP. Leh, oh, tuléh, ya. Judul geutanyoe malam nyoe inoe, pinjam dulu 100. Hana le péng 100 ribèe. Pinjam nyan mutang. Nyoe bèk na lé geutanyoe pakai bahasa salah nyang salah ngon agama. Nyan awak peugöt bahasa pinjaman, nyan ureueng som kaya, ureueng som gasien peuleumah kaya. Pinjam, nyang geukheun deungon pinjam adalah i'arah bahasa kita. Pinjam. Yang namanya pinjam, kita mesti mengembalikan benda yang kita pinjam. Nyan pinjam nan. Dah kupinjam péng 100 ribèe. Icok péng ijok lé ngon geutanyoe. Ijok lé ureueng teumpat talakèe, dah kupinjam péng 100 ribèe. Ka ijok. Nyan até pulang treuk péng thon. Sabab pinjam. Nyang tanyoe kop jai desya, desya hana tajalok tu. Salah akad, salah bahasa. Sedangkan hukum sesuai, sebahagian hukum geusesuaikan dengan nama. Al-hukmu manutun bil ismi, di antara lain. Nyang nan utang, utang. Kardun. Mutang. Ah watèe lé geutanyoe tamutang, nyan bahasa jih utang aju. Bèk tapeugah pinjam, meunyoe pinjam payah pulang, payah pulang that. Hana le tamutang péng, 100 ribèe, 50 ribèe, 20 ribèe, 10 ribèe, 5 ribèe, 2 ribèe, 1 ribèe, 1 rupiah, utang tanyoe takheun, teuh peumutang siat. Nyoe malam nyoe judul pinjam dulu 100. Bèk sampai gara-gara pinjam 100, dudoe putus silaturahmi teuh. Nyang teuh peureulèe péng, saat tatelepon ureueng, 'oh watèe ka na péng, ka peuleueh leubeh nomor-nomor geuntông. Nyan ka bahaya ka. Boh ka. Nyan judul lah biya. Artinya, cocok. Sabab judul bak kupi nanggroe nyoe macam-macam. Idroe ku sabe kupeugah, hana judul meusaboh ya aman. Nyoe beutôi kupeugah, keu ureueng droe kupeugah nyoe. Nyan teuh kudeungoe judul beuet na lhèe goe. Kiban cara tapeugah, putra taneuk peugah, pat taseutôt. Pinjam dulu 100. Putra teuma pinjam 100. Rupanya, rayeuk cupo. Pinjam 100 itu, 'oh watèe tapareksa lam Quran, rab siôn teungoh Quran geutuléh pinjam 100. Nyan ayat nyang lôn baca bunoe bak surat Al-Baqarah dari lumbôi, bak lumbôi 44, ayat 279 phôn, nyan beurita pinjam dulu 100. Sampai lumbôi 45. Nyan nyang panyang bunoe, putra nyang ka tabaca panyang that. Rupanya nyan bah utang. Bah zakeuet fitrah na panyang that geutuléh. Hati krek dah kan? Ha. Bak surat Sabbihis. Qad aflaha man tazakka. Geucok keusimpulan lé ulama, tazakka nyan boh zakeuet fitrah, hati krek. Tapi bah utang raya panyang masalah. Tiun. Nyoe dari ateueh sampai u miyueb, bah mutang. Han sép blah noe, payah tamah blah noe lom. Nyoe nyang na utang ka jeuet seumike keu bayeue. Rayeuk, ha? Rayeuk undang-undang ureueng mutang. Sah neutuléh. Neupeutreun ayat lé Allah, neupeutreun wahyu neujok bak Nabi Muhammad, neuyue selesaikan seselesai-selesainya masalah perkara kita punya hak orang lain sama kita. Meunyoe tanyoe ka maté, na manyét. Tanyoe ka maté, ka jeuet keu manyét. Na utang gob hana tabayeue. Geupeugah lé agama han geubi tanoh manyét. Na keujadian lawét-lawét nyoe. Na ureueng geumutang, geumutang péng gob. Na bak rentenir macam teuma saboh nyan na utang. Uroe maté gobnyan meutrok teuk teungoh peukupas-kupas manyét, teungoh pidato-pidato dikeue manyét, peuleupasan. Trok awak po utang tu. Ka trok awak jih, ka trok awak jih, ka trok awak jih. Geukheun. Sigohlom neubayeue utang kamoe, bukti sép kamoe ba, saksi-saksi na ija. Meunyoe gohlom neugeubayeue utang kamoe, nyoe manyét nyoe bèk ilôn. Meunyoe neutanoh, kamoe hana meupeue manyét nyoe. Nyan soe kheun? Kheun ureueng po utang. Geuseuôt lé Teungku Imum, meunoe mantong nyan. Meunyoe memang manyét nyoe han kabi tanom gara-gara na utang, i kamoe pih han ék meudawa ngon awak kah. Meunoe mantong. Meunyoe biet han jeuet tanom, kacok manyét-manyét keu kah. Peue barô jéh nyoe? Nyang barô jéh teutrok ureueng ijak, ambiek deh, na manyét nyoe, nyoe nyang tanom nyoe habéh teuh. Lam agama ka lheueh geupeugah, meunyoe kamoe hana meupeue, han jeuet tanom, han jeuet tanom. Meunyoe neutanom, desya ureueng droe. Geujaweueb lé Teungku Imum lawét nyoe, meunyoe han tabi tanom, hana kamoe tanom. Meunyoe alasan gohlom glah utang gata, di kamoe pih hana meutupat cok péng untuk kamoe bayeue utang awak droe, meunyoe dum nan jai bukti kamé keunoe. Meukiban ma utang kamoe? Meunyoe memang manyét nyoe han jeuet tanom, hana peue nyan. Cok manyét-manyét juga. Agai. Cuba cut, sidroe-droe juga dah. Kupeue manyét ureueng. Nyang taneuk peugah, ék glah. Nyang keuneuk peugah putra, adakah selesai utang di dunia dengan kematian? Tidak. Hana selesai. Na ureueng icu-meucue, icok ata gob, icok kuéh meuseue. Adakala icok méuh, irampas méuh gob, icok méuh nyan iab lam babah, iuet. Bak iuet nyan hana treb keumudian maté. Na ureueng eu, na saksi dan na bukti. Trok treuk ureueng ijak lakèe méuh pula bak manyét nyan lam pruet. Jih ka maté. Meunyoe memang terbukti nyoe na ureueng ék saksi. Ka tapeutreun manyét lam kubu, geuyue suet ilèe u luwa. Keupeue? Plah pruet, cok méuh gob jok pulang. Na ureueng geukheun lam kawan nyan, "Bèk lé neuplah hai janazah syedara lôn. Padub méuh droen ka jeuet lôn bayeue. 10 manyam, 10 manyam kamoe bayeue." Iseuôt lé po méuh, "Adak 20 manyam neujok lôn, han kutueng kantô." Pakon? Nyoe beda méuh nyang ka icok lé syedara droeneuh nyang ka meuninggai nyoe, méuh nyang jih cok beda ngon méuh neujok droeneuh. Pat beda? Ata lôn jok méuh. Óh lheueh nyan tanyoe kon méuh cit. Kon. Nyoe lôn méuh nyoe ata kuyak cok. Ih, pat lam Gunong Bulan. Lhèe malam kumeulumpoe méuh-méuh thon. Nyang ilôn méuh pusaka ku, méuh nèk ku. Ha, ilôn bèk neujak kantô. Meunyoe po méuh han itém kantô, wajéb plah. Dubna brat masalah utang. Sabab saboh rupiah na ata geutanyoe bak gob, han tamong syeuruga dulu. Meutheun meunan. Amalan geutanyoe tergantung. Kenapa? Sebanyak apapun amalan yang kamu lakukan, tetap tidak bisa kamu gunakan dikarenakan masih terhalang. Kue. Ha, kupikir kaya awak Israel kan. Hai, biasa tadeungoe meunan-meunan kan bak surmé Israel. Kon, eh? Honda awak nyang beugöt, eh? Awak tanyong ubak. Meunyoe andai kata meunan keujadian, singoh uroe kiamat ataupun gohlom trok kiamat, tanyoe ka meuninggai, na ata gob bak geutanyoe. Nyan ureueng hadiah-hadiah pahala mandum geupeutheun. Han trok keupada janazah nyan. Pakon han trok? Karena gohlom na keuputusan, ureueng po barang nyang icok lé almarhum nyoe, adakah dia telah meridai ataupun belum, ataupun dia meminta gantinya. Singoh uroe kiamat kan hana tadong. Meunyoe teukeudi lé manyét nyoe ilakée jih ata droe bak thot, sama dengan amalan nyan lah nyang akan geuneuk tuka lé Allah Taala keu bateue. Saboh rupiah na hak gob bak tanyoe, han meureumpok rahmat Allah. Brat teungku, hak aneuk Adam nyoe brat. Ka malam nyoe. Taji peugah sepintas. Tapi meunyoe taneuk kalon dit-dit, nyoe habéh-habéh. Meunyoe ét malam nyoe tajak paksa, tajak peugah, teuntée saja na asbabun nuzul. Ada sebab musabab kenapa ayat ini diturunkan. Ada masalah besar yang terjadi dulu pada masa Rasulullah. Ada pengaduan-pengaduan dari umat manusia yang meureumpok ngon Nabi Muhammad, yang meureumpok ngon para sahabat. Masalah utang piutang. Tidak ada jalan keluar, tidak ada penyelesaian. Akhirnya Allah menurunkan keputusan. Muhammad, cara menanganinya. Nyang mita peugah asbabun nuzul mandum bah jai. Mita taneuk baca hadis nyan, hadis tentang masalah utang, oh, luar biasa. Maka, neumulai. Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ka. Ka dimutang lé ureueng mutang. Nyang tanyoe judul pinjam dulu 100. Teuh kumutang péng 100. Ka peupinjam hai péng 100, meukarat. Ka bi péng 20 ribèe, meukarat. Eunteuk kubayeue. Berarti meunyoe takheun eunteuk bayeue nyan utang. Ata nyoe ka teujadi. Idanyang lé ureueng po utang. Ureueng po péng, nyoe kah ka lakèe mutang péng lôn, kujok na péng bak lôn. Pajan ka bayeue? Geukheun lé ureueng nyang mutang, meuseu tanyoe mutang takheun lé geutanyoe. Eunteuk seupôt kujok pula. Talakèe beungoh, seupôt. Artinya kita sudah menentukan tanggal jam pembayaran masa yang terbayar. Tiba-tiba, óh watèe ka trok jeuem bayeue meutan teupèng. Nyan biasa kan? Ape mantong udép, mampéng teungoh na. Ada kala nyan putra na ni, jaringan ka sibuk lah, ka muda pesawat lah, macam lah. Kan? Biasa-biasa saja. Penyakit. Nyan kon Israel meunan, akai. Ya, brok akai Israel. Hai aku jih kesalahan droe. Deuh gob-gob lom. Nak kamu utang péng 100 ribèe rata ureueng ka peugah. Geutanyoe pih meunyoe hana ibi até lakée, até talakée mutang, rata ureuëng tapeugah ka kupatéh, gaji meulimpah liet. Ya kan? Awak teuh dudoe, kai putang. Salah gob cit lom. Na kudoe gaji 100 ribée dia mabé engkai. Ijok salah. Han ijok, tapeugah. Maka Israel lah. Akai. Sabab Israel nyan tidak ada kejujuran. Cukup jai masalah bawah. Nyoe keuh nyoe nyang Nabi peugah. Neupeugah Nabi jameun, umat lôn watée donya karab kiamat, watée ka akhé donya singoh, banyak daripada kalangan umat lôn, saya'ti zamanun ala ummati yattabi'una man min khalfihim shibran fa shibrin. Kebanyakan daripada kalangan umatku nanti di saat dunia sudah mau berakhir, mayoritas daripada mereka mengikuti orang sebelum mereka. Yattabi'u man min khalfihim. Mereka mengikuti orang-orang sebelum mereka. Kiban cara hana piôh-piôh diikot sabe-sabe. Shibran fa shibrin. Sejengkal demi sejengkal demi sejengkal. Umatku lebih dekat dengan mereka. Uroe nyoe bacut, singoh toe bacut treuk, lusa toe bacut treuk, sampai trok bak tingkat tren lagée dalam ayat, "Walam yarda angkal yahudu walan nasara." Mereka tidak pernah diam sebelum kita mengakui mereka. Tanyoe nyoe, tanyoe ureuëng Islam leubeh-leubeh tanyoe nyang muda-muda lagée nyoe kan. Tanyoe hana gadôh aneuk sejarah nyoe. Nyoe adik-adik lôn nyang leubeh muda bak lôn, nyang leubeh manyak umu droen bak lôn, pahami adoe meutuah. Nyoe uroe nyoe gara-gara Israel padum blah droe sagai, hana ramé Israel limpah nyan. Padum droe sagai. Tapi ék dipeukacau ureuëng rata sagoe. Karab bansaboh donya diakui Israel nyan negara. Uroe nyoe barô teuhah meutai. Termasuk ada negara-negara besar yang dulu telah mengakui Israel, hari ini mereka telah menghapus negara Israel daripada peta negara mereka. Termasuk nyang kaya li tu, Cina. Awai bak peta nanggroe Cina, peta statistik nanggroe jih, ka lheueh akui. Yerusalem nyan, Israel, Yerusalem ka lheueh. Dan keunoe Indonesia ka lheueh peulagoe teuga rot. Entah 2011 ataupun 2012, lôn hana geuingat lôn. Na buku nyan jameun buku ipubloe. Nah, dicetak lé salah saboh percetakan nyang na di Jakarta. Nah, buku sejarah. Nah, pelajaran buku sejarah. Meunyo bahasa, meunyo tilung jai gula jadi jameun IPS, tapi nyoe hana kuteupeu nan. Nah, lheueh putra judul hom, wallahu alam. Hana muphom, hantom kutanyong-tanyong. Ya. Jadi bak IPS nyan, bak data peta dunia, bahagian daripada peta dunia adalah peta Jazirah Arab. Ka meutuléh inan bak buku nyan, watée nyan. Israel, ibu kota Yerusalem. Palestina kayée peue ada? Awaknyan tukang tuléh, dibayeue percetakan, nyoe ka tuléh. Nyang keujeuet awaknyan ibloe mandum, péng iset. Ilakée bak po nyoe, ilakée po jih. Até hai bi lé ureuëng nyoe, ibeudôh ijak bak ureuëng jih. Ramé syara mai. Ramé syara ayah hai. Dia, mereka itu punya pengaruh besar. Itu peue lé ureuëng, jih awak brok. Tapi, hana pat ilawan. Inoe lah hebat awaknyan. Mangko peue geukeubah lé Allah Taala model-model nyan ureuëng. Ngat na pahala geutanyoe. Nyan tatem teuna, takheun barangkapeue, ya. Takheun tatem kheun barangkapeue keu Israel, geubri pahala tanyoe lé Allah. Berarti kita benci terhadap mereka. Cuman uroe nyoe tanyoe gohlom tatu'oh pita droe, karena ka treb that terikat. Hampir semua benda uroe nyoe meurusan ngon barang awaknyan. Ureuëng Islam lagi beda-beda. Jameun baroe jih. Karena dalam sejarah Turki Utsmani, masa kerajaan Ottoman, ibeudôh awak Yahudi jak bak Sultan Hamid, ijak lakée nanggroe Palestina yôh, ilakée bloe, imé péng. Imé péng watée nyan, watée Perang Donya Keudua, meuh iba, saboh udong imé. Iya, peue teuma pakat awak kah kajak keunan. Sabab ijak uroe nyan hana peureumeun. Nyan Turki nyan ipeubrok lé awak nyan. Dudoe teuh hana meuho jak, payah jak keunan cit. Kesimpulan geukheun lé Sultan Hamid, "Adakah kalian berpikir saya akan memberi, kami akan menyerahkan sepetak tanah untuk kalian? Kami pikir kami gila harta. Kami menjualkan darah para syuhada dengan uang yang kalian bawa. Wallah, seulama mantong na lôn, siatot aneuk jaroe hana kubi, meunan lah bahasa. Sijeungkai hana kujok tanoh keu awak kah. Beurangkadub kamé péng, hana yum péng kah, kacok kapuwoe kajok keu ma kah mantong. Nyan nanggroe nyan, nanggroe nyang peureulée kamoe jaga uroe ngon malam. Makkah Madinah ka neujaga lé malaikat. Palestina geujok lé Allah bak geutanyoe, bak kamoe seulaku umat Nabi Muhammad." Kaci ijak. Ibeudôh awak nyan ijak bak bacut. Ijak bak awak Inggréh. Inggréh nyan bacut. Adoe mai. Nyang jajah dalam sejarah, Inggréh nyoe penjajah, Belanda penjajah, negara-negara kuat yang menjajah. Sekalian dijajah lé Inggréh watée nyan Malaysia, Palestina. Maka ijak keunan, Inggréh lah nyang tukang jok nanggroe cém nyan. Ijok teupi barat beuh. Bak iduek uroe nyoe, nyang ipeuseuek teuk jeuem baju-baju. Dudoe ka ipeugah, "Meunyo hana kaminah awak kah, nyoe kupinah seucara paksa, kupuwoe keu Mesir mandum." Ipike Palestina nyan nanggroe ma jih. Mai lawét-lawét nyoe. Bèk trok keudeh bak nèk. Meunyo trok bak nèk memang nèk jih. Ha, tapi kan meunan akai. Israel nyang brok akai, nyang Israel brok akai, nyan keuh peureté nyang brok-brok akai uroe nyoe. Nyan awak nyang sepakat untuk tiek Nabi Yusuf phon. Inan phon mulai keujahatan. Hana rayeuk that masalah. Pakon ipoh Nabi Yusuf? Sepele. Mereka takut dengan mimpi. Nang keujeuet peungecut jih. Keulumpoe yo bèk lé tapeugah biet-biet. Gara-gara Nabi Yusuf geumeulumpoe geukalon bintang siblah neuk geukalon buleuen. Lam Quran geupeugah, geukalon bintang, geukalon buleuen, geukalon mata uroe, itreun isujud lam leumo gobnyan, geujak ceurita bak ayah geuh bak Nabi Yakub, geukheun lé Nabi Yakub, "Bèk kapeugah-peugah lumpoe nyoe hai aneuk meutuwah bak aduen keuh, bèk kapeugah bak syedara keuh, awaknyan paléh ha. Ipoh keuh." Kon awak laén awaknyan. Aneuk lôn syedara kah. Lôn leubeh kunoe. Bèk kapeugah, ipeuhabéh keuh. Deuh deungoe, la taqsus geupeugah, jangan kamu ceritakan bagi saudaramu. Mereka akan menjahati dirimu. Yakiduna kaida. Mereka akan berusaha menghilangkan kamu. Deuh deungoe teuh geupeugah lé Nabi Yakub meunan, dudoe diusaha dilah daya, Nabi Yakub ka geujaga-jaga Nabi Yusuf bèk teubiet-teubiet. Dudoe. Lé kiban cara irayu, kon lheueh buet jadi. Peuteubiet u luwa, mé, nyan keuh nyang lam seujarah. Itiek lam mon, isuet bajèe Nabi Yusuf seucara teupaksa, isie binatang saboh, icok kaméng gob tho. Untuk tôb salah droe, ipeugah salah laén lom, icue kaméng gob. Man paléh kan dipaléh, ya tiep paléh. Icok darah, ijak pleuek bajèe. Woe u rumoh, pura-pura klik. Wa ja'u aba'ahum, mereka datang bertemu dengan bapaknya, artinya Nabi Yakub. Isya'an yabkun. Mereka datang dengan seolah-olah sangat menyesal, sangat takut, merasa sangat bersalah. Yabkun, meudreup-dreup rot ie mata ini. Lakèe meu'ah, wahai ayah, lakèe meu'ah, kamoe lalé, kamoe pulan, kamoe pulen. Nabi Yakub geuteupeue nyan ipeungeut. Tapi peue keuneuk peugah lom keujadian kali. Sép ék na, ha. Kop jai. Iyup Nabi Yusuf nyoe kop le, kop le nabi-nabi laén tu. Nabi Zakaria, Nabi Yahya, ha, óh lheueh nyan Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Isa. Mali peugah masalah lah. Tidak banyak sabe-sabe tukang peugah masalah. Nabi Musa kiban geubeutôi. Watée Fir'aun icok keusimpulan ineuk peuhabéh Bani Israel, Allah Taala mantong geupeuseulamat nyan. Neubeudôh Nabi Musa, nyan padahai awaknyan kan cara ma geuh. Tapi umat geujok lé Allah Taala. Ka geutuwong nyan. Ipeugét masalah sabe-sabe. Dubna sabe-sabe, hai ka sabe-sabe ju. Siat geujak Nabi Musa watée Bukét Tursina, ireumpok peugét aneuk patong lé awaknyan. Macam buet. Nabi Musa bak geupeutimang awaknyan deungon syara geugaru ngon Nabi Harun. Geuék di Bukét Tursina, wa kallamallahu Musa taklima. Di Mesir keujadian. Gunong nyan di Mesir. Watée peuseulamat, ka béreh ka trok keudeh lam laôt. Nyang kok dai peutanyaan, nyang keu Yahudi nyang kok le pui teumayang. Kana geupeugah, "Bék le that ka teumayang lagée Yahudi jameun." Nyang ka kupeugah ka deungoe ju lé, ka tanyong nyoe, ka tanyong jih, kah pih lagée awak jih. Nyang keuneuk awak, nyang awak jih, nyang awak nyang kawan nyan. Ha, nyang bendera jeuet-jeuet nyan. Luwah reuncana target nyan. Di raya ini cok nanggroe. Ini peugah keu nanggroe awak nyan. Perbatasan krueng-krueng. Nyan meuta kalon bak HP, makna daripada logo bendera mereka ada biru, atas bawah ada bintang enam, nyan judul ibu keuroi, ibu keuroi, nyang reuncana Krueng Nil, Krueng Efrat. Yo, trok Irak tadi. Nyan peugah, ini peugah nanggroe nyan. Nyan ureueng nyang ka meusapat-sapat hana meudadoh milék. Nyan di awak laén nyang hana that meurusan ngon awak nyan, target harta Nabi Sulaiman. Nyoe ka di filem baru lom. Pat meusoe isom harta nyan, ipeugah, nyan Nabi Sulaiman jameun geukubah moh, geukubah intan berlian, geukubah tabut sakinah dan macam-macam tu, iyup Masjidil Haram. Pakat gampok sama jih. Hana kafé nyang béreh ulée. Nyan bék salah-salah tapeugah. Bék salah tapeugah, bék salah deungoe, pintu ureueng droe na keunan agen. Keu kapah ta ulée. Nah, ni abi am geudong dan ka geupeugah aju. Nyoe uroe nyoe kan, ha, bék taseubut nan, kok hana mangat. Hana mangat kadang ureueng teulat trok, hana teulat geutamong keunoe. Nyang poh awak Suriah, kita tahu siapa mereka. Yang membombardir Suriah, kita tahu siapa mereka. Kok bisa hari ini kita salut, sayang, dan terlalu simpati karena mereka hadir ingin membela Palestina? Coba ingat, 2 tahun yang lalu, bahkan tahun yang lalu, sampai sekarang, sisa kehancuran masih nampak di depan mata. Yang membunuh orang Islam di Suriah siapa? Bék bagah that tuwoe. Meureutoh ribée aneuk yatim piatu di Suriah gohlom tertangani. Buet tho, kalon keudroe beurita baju teupeu beh that. Nyang keujeuet, tanyoe bék latah-latah. Tameudoa bak Allah, beugeukirim bantuan. Cara geukirém lé Allah, na cara droe keu Allah. Ha, tanyoe mantong bék lengah. Nyang Nabi peugah uroe nyoe jeulaih, sibran pasibran nyan trok. Ci kalon. Makin sehari makin dekat, makin sehari makin dekat. Udeb geutanyoe nyoe makin akrab dengan kehidupan. Tanyoe mantong lagée droe teuh memang. Tanyoe ureueng Islam umat Nabi Muhammad. Tapi gaya, cara, lain sebagainya, cara hidup, cara berbicara, cara menangani masalah. Hampir. Meubalot-balot lagée meubalot-balot awaknyan. Nyang keu Nabi neukheun sibran pasibran. Bacut-bacut. Soe nyang han rhot, "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima." Nyang hana jadeh seutôt awaknyan, ureueng nyang masih senantiasa, umat Nabi nyang mantong senantiasa berpegang dengan ikhlas karena Allah Taala, karena wasiat Nabi Muhammad, ikhlas berpegang pada Al-Quran dan hadis, merekalah yang selamat dunia dan akhirat. Semoga kita diberi hak oleh Allah, diberi kepercayaan, walaupun geutanyoe hana paham dengan isi yang sebenarnya, tetapi jangan pernah bosan untuk hadir pada majlis agama, pada majlis ilmu agama di mana pun yang dekat dengan kita. Nyoe uroe nyoe teungku, awaknyan meujihad meudeh, awaknyan meujihad jipeutaroh nyawa. Tanyoe nyang meujihad uroe nyoe lawan nafsu. Nyang bak beu-o nyan, beu-o meunoe, beu-o meudeh nyan payah talawan. Ka. Óh watée lewat blah deh laôt, ka seulamat, ka béreh. Dudoe ka hana ipeudeh Nabi Musa. Macam ipeugah dum, óh watée geusujud lé Nabi Musa, hai sujud. Meunoe sujud, ha? Ngon mieng isujud lagée aneuk manyak seumayang kan, ha? Aneuk manyak tika, até isujud di seumayang di sampéng mai, kon ngon talak isujud ngon mieng, nyan keuh nyan akai Israel jameun. Nyan mieng akai Israel nyang ibu-ibu. Hai teuh, macam iprotek. Ngon Nabi Musa ipeugét masalah. Óh lheueh nyan, ngon Nabi Daud ipeugét masalah cit. Ngon Nabi Sulaiman sama cit. Awai-awai lé, Nabi Isa mantong berlanjut kejahatan. Nyang tudoh Siti Maryam meuzina soe? Awak Yahudi. Nyang peugah ka lheueh ipoh Nabi Isa soe? Awak Yahudi cit. Ka ipoh ipeugah aneuk zina, peue tapeusalamat. Isalib ipeugah. Trok Nabi Muhammad geujak bela, kon ata awak kah peugah. Nyan nyang ipeugah lé awak nyan kon. Maka, uroe nyoe, teungku-teungku bandum, nyoe harus memahami ata nyoe. Karena nyan sejarah Al-Quran. Hana pat tageusé. Nyang ka neupeugah mandum berkaitan dari awai hingga dengan uroe nyoe. Ha, meuti lagée contoh lom, nyoe taulang-ulang ata nyan hampir di malam tapeugah, supaya itanyoe ngat na pegangan teuh. Wattini wazzaitun, wattini wazzaitun nyan nyang keuneuk peugah teumpat itimoh bak kayèe nyan. Walaupun bak laén na, watée nyan pohon terbanyak, wattin nyang keuneuk peugah nanggroe Syam. Wazaitun nanggroe Palestina. Wa Turi Sinina, Bukit Tursina. Paiduek nanggroe Mesir. Wa hadzal baladil amin, Makkah Madinah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nyang tem pahami ata nyoe, Allah Taala ka lheueh geuciptakan manusia dengan seindah-indah. Fi ahsani taqwim, dengan seindah-indah bentuk. Pajan göt geutanyoe. Bisa mempergunakan akal, hati, semuanya jadi lagée atu. Nyan nyoe. Oh, meunyoe nyan summa radadnahu, meunyoe hana kapatéh, uti ôn miyueb leubeh hina bak binatang. Urusan teuma tanyoe lé nyoe, nyan Palestina nyan ka jameun nyang geupeugah, kon, dari jameun hingga nurèe. Palestina, meunyoe dari jameun keu jameun, nyan teumpat nabi-nabi. Nabi Ibrahim, inan kuburan, lahé ka inan. Nabi Ibrahim lahé di Irak. Nabi Nuh, nyang geupeuék ie laôt lé Allah, nyang geupeuék ie karam donya jameun. Nabi Nuh pat lahé di Irak. Nabi Ibrahim, kuburan di Hebron, wilayah Palestina. Nabi Ismail, di Arab. Nabi Muhammad, di Arab. Nyang laén lam sekitar nyan. Nabi Hud, Nabi Hud sidroe Yaman. Sampai tang uroe nyoe kuburan Nabi Hud mantong Yaman, dan ureuëng Yaman mantong geupeugah ziarah. Nabi Yusuf inan lahé di Palestina. Óh lheueh nyan, na masjid laén. Nyan masjid nyan masjid kiblat semua nabi. Trok nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Dudoe baru geubalek lé Allah. Nyan geubalek pih karena nabi geutanyoe geutanyong bak Jibril. Jibril, meuseu lôn hana lôn hadap Baitul Maqdis jeuet, beu-o lôn. Geutanyong lé Jibril, pakon? Kon lôn hana galak lôn di ateueh peurintah Allah. Tapi kan, ateueh kuingat keu Yahudi nyan hana mangat keu peurasaan. Nyan Masjid Aqsa nyan, Nabi ateueh neumeudoa kan, ateueh neuseumayang hadap Baitul Maqdis. Ateueh neumeudoa Nabi neutangah u langét. Keudeh neutangah Rasulullah. Kan treun ayat bak buleuen Sya'ban, trok Nabi keudeh u Madinah, "Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram." Baru yue balek keudeh. Karena Allah Taala neupeugah, lôn kalon neupeugah lé Allah, Muhammad, gata lheueh taseumayang, lheueh taseumayang, lheueh taibadat, gata selalu melihat, menadahkan tanganmu ke langit dan matamu ke langit. Aku tahu, Muhammad. Kamu tulus menjalani itu, tetapi demi kasih sayangku kepadamu, Muhammad, aku perintahkan hari ini, fawalli wajhaka. Hana payah ngieng keudeh, buka ngieng keudeh juga. Berarti hana geubalek-balek lé Allah. Keunan lebih-lebih. Bukét Tursina, bukét akhir zaman. Watée Ya'juj Ma'juj jiteubiet ineuk poh ureuëng, taulang lom, Nabi Isa, Imam Mahdi, dalam saboh sejarah, Nabi Isa ngon Imam Mahdi geupeusapat ureuëng nyang beriman, nyang na bak watée nyan nyang ineuk poh lé Ya'juj Ma'juj. Watée Ya'juj Ma'juj ka jiteubiet, maté raja jiteubiet Ya'juj Ma'juj. Na nyang peugah Nabi Imam Mahdi mantong. Na saboh treuk riwayat, Nabi Isa nyang tinggai, Imam Mahdi ka awai wafeuet. Nyang peugah Imam Mahdi ngon Nabi Isa mantong panyang umu geubri lé Allah, teumasok Imam Mahdi geupeuék. Na nyang peugah Imam Mahdi hana lé ék lé keunan. Nabi Isa nyang ék geupeuék umat Nabi Muhammad nyang tinggai bak watée nyan nyang beriman, peuék ateueh Bukét Tursina ngat seulamat. Keunan geupeuék lé Jibril di ateueh peurintah Allah. Maté Ya'juj Ma'juj, jeuet bangké, treun lhée uroe lhée malam, barô diangkot bangké ka gadôh khem lam donya, treun inan geupeugah, meunyoe lam kitab nyoe na peugah, wafatnya Al-Mahdi. Al-Mahdi meuninggai, na teumanoe lé Nabi Isa, na seumayang, na peukafan, na seumayang, na tanoh. Lheueh na tanoh, beudôh Nabi Isa, na urus umat nyang na inan, hana treb lheueh nyan, Nabi Isa na beurangkat, wa hadzal baladil amin, menuju Mekah Madinah. Sampai kuburan keu Nabi Isa, idéh. Lheueh meuninggai Nabi Isa, kiban lom, pungo ju mandum. Nyang ka reuloh laju, iteubiet lah binatang lam tanoh untuk ipeugah haba ngon ureuëng. Ipakat ureuëng untuk beriman, binatang lam tanoh iteubiet nyang geukheun deungon dabbah. Lheueh iteubiet dabbah nyan bagi, hana treb kemudian dabbah nyan pih ipoh. Malam Allah mengirim angin salju dari arah Yaman. Na nyang peugah dari Yaman. Nyang jeulaih geukirém angén lé Allah Taala geupeupunoh donya malam nyan. Pat nyang na ureuëng meuiman, walaupun iman geuh nyan simiskal zarrah, itamong angén, ilôb rot idong, beuku utak, terlalu dingin. Itamong rot babah, ilôb lam jantong, kreueh jantong. Singoh beungoh, ureuëng meuiman, walaupun iman geuh na tinggai ubé aneuëk bayam, meuninggai seurentak. Nyang tinggai lam donya, kafé ngon munafék. Pakon meunan? Karena sudah benar-benar ka lampu mirah. Lheueh nyan keujadian, ka abéh meuninggai ureuëng, lhée uroe lhée malam geupeugah mata uroe han item teubiet, wék-wék keudroe. Mata uroe ilakée idin bak Allah Taala, ineuk jak ibadat, ineuk jak sujud keupada Allah, ineuk dong keudeh bak arasy. Geutanyong lé Allah, "Bèk meunan, ka teubiet, ya Allah, keupeue kuteubiet lom?" Ipeugah lé mata uroe. "Meunyoe awai kuteubiet na faedah. Na ureuëng mantong ipreh lom." Neupeugah sabab, sabab Allah Taala geupeugah mata uroe nyan kon sekadar untuk menerangi dunia dan lain sebagainya. Fungsi matahari itu untuk nilai ibadah, waktu beribadah. Na luho, na asa, na maghrib, ureuëng buka puasa. Ureuëng puasa kan ngon mata uroe nyan tanda sigohlom na jeuem. Baroe jih geutanyong dan ipeugah lé mata uroe, "Meunyoe buet kuteubiet lom, ya Allah, putra na." Seperti badut mandum tinggai. Nyan meunyoe kuteubiet, ya Allah, beu rugoe. Kuyak lhôh awaknyan lawan droe. Bèk roh lôn, gitu kan. Baroe kuteubiet, na ureuëng preh, na ureuëng seumayang. Nyan ureuëng nyang buet kuteubiet. Geupeugah lé Allah, "Hai, bèk kalawan lôn." "Hana kulawan, ya Allah. Nyoe kulakée idin droeneuh." Bèk kuteubiet lé jih. Dudoe neupeugah lé Allah Taala, "Meunoe, nyang droe teutap payah teubiet. Ukhruj min jihati ayyi syi'ta." Silahkan kamu keluar. Kalau kamu tidak mau keluar seperti biasa, silahkan keluar. Yang mesti kamu mesti keluar. Kah payah kateubiet mata uroe. Teuma, nyoe ka lôn peuidin. Kateubiet ju min ayyi syi'ta, min jihati ayyi syi'ta. Uroe reuncana ka teubiet, teubiet ju uroe nyang galak kah. Iwét-wét mata uroe, ijak keudeh u timu, timu tan jadeh, ijak u tunong, tunong na jadeh. Reuncana teubiet di tunong keudeh u barôh. Brigade ni. Na ka trok keudeh u barôh, nyang ka kon cit. Reuncana dari barôh neujak u tunong. Dudoe, hai ka meunan keuputosan Allah. Barô ipiléh lé jih. Min jihatil maghrib. Teungoh beungoh, teubiet mata uroe, langsong rot barat. Barô keureuham keurinyem lam donya. Teubiet mata uroe barat, geutôb pintoe tobat. Ureueng meuiman teuka hana lé, tinggai kafé tok. Nyan watèe nyan meulimpah seungsara. Beudôh ureueng keuneuk jak beuet Quran, hana lé tulésan. Nyoe uroe nyoe na tulésan mantong. Singoh di teubiet mata uroe di barat, seluruh Quran nyang na dalam dunia, kalamullah, terhapus daripada lembaran kertas. Jeuet kertas tho. Awak munafék na ibaca Quran, sikrek sapat nyang na jeuet, tapi han item amai. Reuncana ineuk hafai Quran, ineuk ibadat. Nyan ka abéh geupeutuwoe lé Allah. Wa yamhu, geupeugadôh ata bak keureutas, geupeugadôh ata nyang na lam até. Lheueh nyan barô geupeugah iteubiet dukhan, angén panas. Dari pat iteubiet asap. Dari pat iteubiet asap panas nyan? Dari lam tanoh. Keu ureueng han ék theun, maté. Lheueh nyan barô rhot Ka'bah. Lheueh rhot Ka'bah, iza zulzilatil ardu zilzalaha, ka jipancot-pancot ureueng lam donya. Geuyueb sangkai kala, ureueng mumè hana geureumpok jak rumoh sakét, teungoh geuplueng-plueng rhot aneuk miet. Nyan ban dahsyat. Maka uroe nyoe tapeusiab droe geutanyoe, peue teuma lé ka hebat that ngon donya nyoe. Nyoe sibok geutanyoe, wét keunoe, wét keudeh, mutang sagoe nyoe, mutang sagoe jih, bayeue tan, sapeue han. Alasan meunoe, alasan meudeh. Cuman ka lheueh neupeugah, "Wa iza kana zu usrah," andai kata ureueng nyang mutang bak gata, na sidroe ureueng nyang lakèe mutang bak tanyoe ka tabi, dan membantu orang yang susah itu sunat, bahkan terkadang-kadang wajib. Na watèe sunat, na watèe wajib. Tapi dasar utang nyoe sunat. Ka lheueh tajok. Dan apabila ada yang berutang itu usrah, dia telah miskin, lagèe haba bunoe. Ipeugah ibayeue teuseupôt. Tiba-tiba teuseupôt nyan bibi hana pèng. Nyan kiban, kon geuyue mupake, kon geuyue jak cok peue nyang na, kon geuyue jak cok kanoe-kanoe ni. Ha, untuk glah utang 100 ribèe, bèk tajak cok kulkas-kulkas i. Bèk tajak cok sipré-sipré i. Bèk tajak sandra i. Kiban cit peurintah Allah, "Fanadhiratun ila maisarah." Maka kalau dia miskin tidak bisa membayar, orang yang telah engkau utangkan, dia tak punya kekayaan untuk membayar, temponya sudah sampai, apa yang mesti kamu lakukan? Kalau kamu hamba-Ku, kamu beriman dengan Daku, beriman dengan hari kiamat, kamu percaya dengan nabimu dan dengan aturan yang ada, fanadhiratun ila maisarah. Berikan tempo lagi hingga dia mendapati kekayaan. Nyoe Allah Taala nyang yue. Nyoe tanyoe kon, watèe ureueng ka trok watèe bayeue utang, hana ngon ibayeue, tapeugah tanyoe teuh mupake. Lam Quran geupeugah, meunyoe hana ibayeue ka saba ilèe, meunyoe ipeugah hana pèng ka peucaya, karena jih ureueng meuiman. Sulet jih. Pakon ka teupeue sulet? Sabe meunan akai. Sigoe-goe geubri lé Allah Taala ureueng modern nyan keu geutanyoe keuneuk nyan 'et na saba. Watawasau bil haq, watawasau bil sabr. Watèe ureueng laén dimutang bak ureueng laén hana ibayeue, ipeugah bak geutanyoe tapeugah, "Alah, kan ka saba-saba, geubri laén lé Allah." Watèe bak geutanyoe, abéh mai teuteunang. Neupeugah lé Allah Taala, "Fanadhiratun ila maisarah." Tunggulah dia sampai kaya. Man pajan kaya, gadôh icrôb inan rumoh. Na pèng meurasa 15 ribèe kaya bloe sie. Ya kan? Ata geutanyoe hai bayeue meunyoe peue laén na peue bloe. Fantaziru ila maisarah. Kapreh mantong geupeugah lé Allah. Kah hamba lôn, jih hamba lôn. Nyoe le pèng kah, singoh kupeugasien kah, kubi pèng keu jih. Hai syedara meutuah. Lôn kumutang bak droeneuh, ataupun droeneuh mutang bak lôn. Tempo meuteue 5 uroe. Pat kitab. Na lam kitab Sirus Salikin nyoe hana kitab. Ureueng awai-awai, ureueng alim-alim, ureueng saleh-saleh, aulia-aulia Allah, bahkan sampai dengan uroe nyoe mantong na ureueng amalkan ata nyan. Droeneuh neumutang pèng bak lôn. Pinjam dulu 100. Ka lôn jok. Na meujanji limong uroe. Hana masalah. Trok uroe keulimong droe hana ngon neubayeue, apa nyang meusti lôn ambil sikap? Meunyoe ureuëng nyang geutudub dubna fahla geureumpok bak geubantu ureuëng laén, watée dilakée mutang, na watée teungku gét tapeu-utang, na watée gét tameuseudeukah. Meunyoe ureuëng nyan biasa han ibayeue utang, ilakée mutang 500 ribée, cit han ibayeue, adak beuna péng han ibayeue. Nyan bék keu jih bék tapeu-utang, tajok péng 50 ribée, seudeukah. Meunyoe mutang hana péng, duek ka lakée hana. Teuma 50 ribée na empat, ngon kabloe eungkôt, kabloe rukok. Ataupun ngon kabloe ie. Na watée gét tapeu-utang, na watée gét tameuseudeukah, nyang bék teujadi tuhmah. Droeneuh meunyoe neutudub dub le fahla neureumpok, gara-gara neutem peu-utang péng keu ureuëng meukarat, nyan óh watée janji bayeue singoh malam nyoe droe susah. Kon susah neuh keu jak bayeue. Adak jeuet bék bayeue dan hana jak lakée. Pakon? Neupeu-utang 100, janji bayeue singoh. Paih singoh, ureuëng nyan hana péng. Droeneuh ridha dan neubri masa untuk geubayeue, nyang penting gobnyan bék tertekan. Nyan Allah Taala geuganda. Hari keenam, maka engkau bagaikan telah membantu dia untuk utang 200. Hari ketujuh, bagaikan 300. Hari keempat, 400. Uroe keulimong hana ngon ibayeue. Nyan tapeu-utang jameun kan 100. Watée uroe keulimong hana ngon dibayeue, deuh trok tempo, maka seolah-olah engkau telah meminjam uang kepada saudaramu sebanyak 500 ribée. Kan cukup jai pahala. Utang 100, karena hana ngon ibayeue, tapeutempo bak jih, kon meunan. Meunyoe hana ngon ibayeue, hana peue-peue. Ka keu até na mantong ibayeue. Bék gabuek dan that ilôn pih hana meukarat. Meunyoe ka meukarat, teungoh lôn peugah. Ikhlas lillahi ta'ala. Han tapeubeuban gobnyan deungon utang 100 ribée nyoe. Allah, meunyoe andai kata ibayeue, trok sibuleuen hana ngon ibayeue. Nyan geutanyoe lagée-lagée hi ka tameuseudeukah lam sibuleuen nyan lagée padub, 100, 100, 10, sijuta, 3 juta. Lam buleuen nyan tanyoe na tapeu-utang keu ureuëng 3 juta. Nyan ata nyang iék-ék 100, 100 nyan, nyang geukira seudeukah mandum. Watée ibayeue singoh padub? Teutap 100, bék neujak cok surah nyan. Keu hana kuatueng 100, ureuëng nyang geupeugah labia hana kuék buet malam jih. Kupeu-utang 100, ka lakée tempo 5 uroe. Hana ngon ka bayeue. Nyan bék lagée apa lamba ngon pakai he. Bak 5 uroe nyan hana kulakée. Uroe keunam lôn mantong kubi tempo keu kah. Ka lôn kupeugah bak kah, jai na kajan nyang ka bayeue, ka bayeue. Tapi, uroe keunam, nyang ilôn ka lagée 200 kupeu-utang keu kah. Uroe keulhée lagée 300. Nyan kira keu uroe keulhée, lheueh uroe keulimong nyoe. Man meunyoe sibuleuen tabi tempo, kon ka 3 juta, watée jak bayeue, nyan pat péng kah, padub, 100. Peue kapeugah? Ka lheueh kukira malam jih kudeungoe labia, 3 juta that kah pakai bayeue péng kèe. Nyan paléh droe deungon Israel. Israel pih hana dum na icok utang. Pahala lagée nyan gandaan. Ata 100-100 nyang ia teuh 5 uroe nyoe, nyan geukira kita telah bersedekah. Hari ini 100, besok 200, besok lusa 300. Jai, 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 jai. Sampai trok meunyoe sibuleuen, ka lagée tameuseudeukah tanyoe 3 juta, lam siuroe nyan tameuseudeukah kontan 3 juta tanpa kita mengharap apapun. Nyang peugah, celeng. Keupeue tamita celeng nyan? Peue lagée biasa, meunyoe teukeudi, nyan, hai kong nyan na bendera Palestina, bang. Peue lah tok. Tijok ju. Meunyoe jai teukeudi Palestina lom. Meunyoe teukeudi di tapagi ju bak thon lom. Jok beujai-jai, ya. Ha, nyang na péng bèk neukubah-kubah, itu biet jeuet teungoh neuthom seudeukah. Thon-thon neujok ngon hai tueng lé. Ha, nyoe uroe nyoe selama masih ada orang yang menerima, maka bersedekahlah. Ada masa nanti tidak ada orang lagi yang mau menerima sedekah teh. Hai tueng. Kon péng yoi keu péng tanyoe hana haleue, memang goh hana peureulèe lé. Teungoh gabuek droe. Di saat mantong na ho tasalurkan, maka salurkanlah. Peue takeubah meunoe, takeubah meudeh. Ilôn lam padum malam nyoe, nyan lôn peusahong, peusahong. Kan ka leubeh péng saja. Tiada, leubeh meunan. Ka 10 malam, lôn pakat gabong seudeukah masyarakat ngon amplop bajée ulôn. Amplop, meutuléh bak sagoe amplop nyan Nabi Ajni. Kuhôi ketua pemuda, kuyue 10 amplop. Nyoe kaya lé wakaf. Ketua pemuda jih keunoe banggong kan. Nyoe padub kaboh di dalam. That susah. Nyoe kubuka ilôn, buka-buka ika. Hai teupeu meujaweueb, hai pike putra pun peugah. Ha, nyoe keu ngon mangat, awak kah tukang boh, ci buka. Ngon tangieng padub kaboh. Ipike ilôn keuneuk peugöt ukuran ngon seudeukah. Ipike ilôn ka keuneuk patok-patok seudeukah ke. Karena seudeukah nyan lôn pulang bak kah. Kon hana peureulée péng. Karena teungoh tapakat gabong keu Palestina nyan. Kalau lôn peugah pengumuman, dalam masa 2 minggu nyoe malam nyoe malam ke-10. Nah, berarti 4 malam treuk lah. Aléh 10 malam nyoe aléh 11, tanggai 27 kurang malam. 27 buleuen ka u likot. Nyoe pun tanggai kah? Tanggai 6. Ha. Berarti dari tanggai 27 uroe nyan, ha, ka tahu wajib bacut-bacut masa 2 minggu menggalang sebanyak-banyaknya melalui Barisan Muda Umat, BMU ataupun WBU, di mana pun berada, nyang na lam donya nyoe, nyang ka na-ka na pengurus. Nyoe teungoh peusapat seudeukah nyang tatarget jai. Mandum nyang meureumpok, dum nyang geujok lé Allah. Ha, sampai lôn peugah. Ha, seudeukah ureuëng droeneuh lôn teurimong. Tetapi biasa beureukat lôn puwoe u dayah lôn jok keu awak nyoe, pat nyang jih beuke. Nyoe ka lheueh hana kupuwoe u dayah lé siat, bak awak nyoe, nyoe takirém keu awak Palestina. Imaknum lôn bukali hok jalai malam Arafah. Ha, dudoe ibri peugah haba teubi keudroe-droe ini itu dari peuleumah-peuleumah dari tuan guru. Gét that jai aneuk yatim cem-cem jak hok jalai. Padub jalai. Hai meunurot aneuk miet. 7.500 pai dalam. Ha, 3.000 teungoh. Ata tinggai até hana habéh-habéh, até hana habéh meubloe péng jajan. Dum sikon celeng lam plastik kubah. Nyang plastik kubah nyang ka icoi, nyang icoi dikok. Iji kadang air baju tapi keudroe-droe inan. Malam nyan lôn kalon. Weueh lôn. Artinya terharu. Itu biar ramé-ramé dari lam bilék, ijak phok celeng, ipriek keureutah, abiya nyang pat seudeukah awak lôn keu aneuk yatim Palestina. Sabe-sabe yatim. Ipeugét judul lah, ituléh lam seumeujid. Acara serah terima lam seumeujid. Resmi ipeugét. Ipeugét acara serah terima nyan. Ijok bak lôn, yue kirém u Palestina. Anak yatim Rohul Mudi. Yatim piatu fakir miskin Rohul Mudi. Peduli piatu, yatim piatu Palestina. Lagak ipeugét judul. Deh jok seudeukah lé padum juta. Nyoe teungoh ipeusapat lom, ipeugah nyoe ipeusapat lom. Itu biar inan. Na kong nyang meulikot. Ibeudôh maknum icok bendera Israel icok. Lé putra itu, oh, mei inan. Semangat. Semangat nyan payah tatanom, bah. Walaupun jih droe ni 2010. Geutanyoe bèk sampai terjebak. Meuhana meunyoe teukeudi lagèe tapeugah bunoe teupeu gadôh. Maksud teukeudi tuléh, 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 tuléh peugadôh Palestina, memang si ini peugadôh lam peta, ngat gadôh dalam ingatan dunia. Meunyoe lahé, meuninggai tanyoe singoh, aneuk-aneuk tanyoe, ibaca buku, buku-buku that, 40 tahun yang akan datang, kalau tidak ada lagi orang yang membicarakan Palestina, maka Palestina hilang dalam ingatan. Nyang deuh Israel jeuet. Yerusalem. Walaupun bak ujong kumahe lom nyan. Tetapi dalam ingatan aneuk geutanyoe gadôh. Nyang payah peugah sabe nyoe. Soe nabi nyang na di Palestina, soe nyang ipoh lé awak Israel nyan, soe nyang di nyan. Nyan beumupat pat alamat keu nabi-nabi nyan. Untuk tapeurunoe aneuk geutanyoe, nyan bahagian daripada syariat. Walaupun hana teusoe nan mak nan yah, tetapi paling tidak sejarah kecil geutanyoe beutingat. Ka, neupeugah lam Quran, meunyoe memang hana ngon dibayeue, maka tapreh lé gata watèe kaya syedara gata ngon ibayeue. Man meunoe neupeugah lé Allah. Na tawaran laén baru. Nyoe masalah ureueng utang. Ha, bunoe judul, pinjam 100. Ha, pinjam dulu 100. Lheueh takupinjam, ka hana ngon ibayeue trok bak tempo. Neupeugah lé Allah, "Fanadhiratun ila maisarah." Tunggulah sampai dia kaya, dia pasti akan membayar. Man meunoe ju, meunyoe ka hana ngon ibayeue, tameuseudeukah ondong ju keudeh. Artinya taibrak. Tapeugah bék lé ka bayeue. Nyan sigohlom tanyoe peugah awai neupeugah lé Allah. "Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Hai hamba lôn, di gata peureulée keu pahala, péng peureulée lam donya, tapi uroe kiamat peureulée pahala. Meunyoe pahala ka lôn jok lam donya, nyan laba juga lôn bri lam donya. Artinya Allah Taala akan geugantoe laén keu geutanyoe nyang leubeh lagak. Geubi nyang laén nyang leubeh jai, nyang leubeh beureukat. "Wa an tasaddaqu," teukeudi ka tem meuseudeukah, bék lé ka lakée péng 100 nyan. Peue lé péng 100 ribée? Nyang ka bunoe peugah pinjam 100, ka trok bak tempo hana ngon ibayeue, hôi ureuëng mutang peugah, "Hai, cara meutuwah, péng lôn bak droen 100 ribée, karena Allah lôn peugah," nyan hana payah taksi. "Karena Allah lôn peugah, péng nyan bék lé neubayeue." Pakon? Lôn meuseudeukah péng nyan keu droen. Bék hai neumeuseudeukah. Hana mangat lôn. Kubayeue péng nyan ka han kubayeue. Boh lôn. Kon makna jih beungéh lôn nyoe, ka lôn meuseudeukah karena Allah. Pakon meunan? Takheun, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Allah Taala geupeugah, meunyoe ka hana ngon ibayeue lé syedara keuh, kamoe seudeukah mantong. Khairul lakum. Watée geukheun khairun, nyan sama dengan itamong dalam buet nyang ma'ruf. Horot meuikot buet ma'ruf, lam Quran Allah Taala neubi thée apa sebenarnya di hadapan Allah. Umat Muhammad di hadapan Allah Taala, seberapa besar Allah Taala memuliakan kita. Lam Quran neupeugah, "Kuntum khairun ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Muhammad, umat gata nyan umat terbaik. Ukhrijat linnas, di antara manusia yang telah Aku hadirkan ke dunia, umatmu lah nomor satu. Kapan itu berlaku, ya Allah? Pakon sampai lagée nyan? Meukanan umat-umat laén kadang, ya Allah. Han Muhammad, umat gata paleng göt. Intan teuh göt, nyang hana kujok keu awak laén, kujok keu umat gata. Putra-putra teuma nyan, ya Allah, dum. Seumayang meulimong watée kujok keu umat gata. Awak laén, saboh sapo kubi. Keu umat gata, meulimong lôn jok. Ureuëng han geutem dong seumayang limong watée, nyan hana geutueng keistimewaan geujok lé Allah. Karena nabi-nabi laén hana dum nan, umat laén hana dum nan. Nabi Adam saboh seumayang, nyang phon seumayang lam donya nyoe seumayang saboh, Nabi Adam, warga. Leuhô soe seumayang phon, Nabi Ibrahim. Dudoe na nabi laén nyang geuseumayang leuhô. Yang melakukan pertama sekali Isya, Nabi Musa. Maghrib, Nabi Yakub. Ada nyang saboh-saboh nabi. Keu Nabi Muhammad, geujok mandum. Allah neupeugah, "Kuntum khairun ummat." Tanyoe neupeugah, "Wa an tasaddaqu khairun." Nyoe kalimat khairun nyoe. Ideh kana? "Kuntum khairun ummah." Umatmu Muhammad, di antara manusia yang Aku hadirkan ke dunia, umatmu yang terbaik. Pakon meunan, ya Allah, sampai pajan awak nyan göt dan horot segi awak lôn leubeh gét? "An ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Selama umat gata mantong jipeubuet nyang ma'ruf, mantong jilawan nyang mungkar, umat gata sabe göt bak lôn. Tapi meunyoe umat gata hana item lé peubuet nyang ma'ruf, umat gata ka itiek-tiek boh nyang göt-göt nyang lôn peugah göt, awak han göt lé bak awak nyoe. Óh lheueh nyan nyang brok-brok, nyang kuirai lôn brok, awak nyoe kai meutajô-tajô nyang meurupah-rupah lam brok nyan. Muhammad, kebaikan itu saya hapus. Umatmu itu tidak menjadi orang yang baik lagi. Kiban sih, leubeh brok bak awak laén kadang. Summa radadnahu ila asfala safilin. Na nyang leubeh parah bak nyan. Ulaika kal an'am. Kalian bagaikan binatang. Toh manusia yang lagée binatang, punya mata, punya telinga, punya semuanya, tapi tidak menjalani apa-apa. Peulikot-peulikot agama keudroe di. Geutanyoe na geubi babah, hana tem peugah keu agama, geubi punyueng hana tem deungoe, geubi mata hana tem ngieng, geubi até hana tem teumiki, sapeue hana jok. Ulaika kal an'am bal hum adal. Nyan meunyoe gata hana taingat sapeue, gata lagée binatang, bal hum adal, leubeh rendah daripada binatang. Kana tapeugah, bui brok akai wajar. Pakon? Karena bui. Bui. Pakon geukheun keu jih bui? Keu binatang nyang model nyan meuta man ureuëng karena, tapi na nyang leubeh parah bak bui, ureuëng lagée bui. Meunyoe ka itheun taron, nyan ya. Dia ipakai kawat telanjang. Nyan ijak. Jih hai ijak, tucoe hai ba. Meunyoe na bui batat ijak keunan, ipok lé bui göt pikiran beu, bèk kajak keunan. Ijaga. Tapi manusia ipakai pageue, iboh boh gunci, ikoh. Iboton, ikoh rot yub. Meunyoe iduek akai ureuëng bak bui, nyan meulimpah parah. Bui hana geubi akai manusia, tapi lé manusia ipakai cara bui. Nyan keuh parah. Summa radadnahu ila asfala safilin. Kalau kalian tidak mempergunakan kebaikan yang Aku berikan, maka Aku kembalikan kalian kepada martabat paling rendah. Nyang teuh martabat paling rendah di bawah martabat binatang. Bal hum adhal dalam Al-Quran. Kalian lebih jahat daripada binatang. Ya. Meunyoe göt bagi khairun wa anta sudda wa anta saddaku, meunyoe ka tem meuseudeukah, leubeh göt. Pakon geukheun leubeh göt? Karena tanyoe umat terbaik. Umat terbaik berbuat yang baik. Putra kebaikan nyang tanyoe peugöt, até na ureuëng mutang hana tapeugah, "Bèk lé kabayeue deh, ka kumeuseudeukah lôn tanyoe keu kah, ka kukumak. Ha, peutrok pahala keu ureuëng syik lôn. Semoga beujeuet keu amai. Ngon gara-gara nyoe droe-droe kupeumudah rezeki." Khairul lakum, itu lebih baik bagimu. Baik di dunia, juga baik uroe akhirat. Baik di dunia, jiôh ngon bala. Baik uroe kiamat, tanyoe hanjeuet keu asoe nuraka. In kuntum ta'lamun, kalau kalian punya ilmu, kalau kalian punya pemikiran, kalau kalian punya perbandingan tujuan hidup yang benar, kalian akan mengakui, "Benar ya Allah, ini yang terbaik." Hai le tapeumeu'ah, le phala. Ladôm tajok seudeukah geutueng. Tapi kaya mutang geutueng. Ilôn bèk neumeuseudeukah bèk. Sabab lôn kon pengemis. Ada kala meunoe, neubi péng keu lôn 100 ribèe, lôn peureulèe péng keuneuk bloe bulan keu aneuk miet lôn, ataupun lôn jak rumoh sakét, ngon lôn bayeue hana meualamat that. Teuma meunoe, neubi buet keu lôn bacut. Nyang jeuet lôn peubuet, geulantoe neubayeue gaji lôn, neukoh ju bak utang nyan. Karena si ureuëng modern nyoe, gobnyan han geutem teurimong. Meunyoe bi percuma, gobnyan hana jua geuh. Yue bak geutanyoe putra, geuyue bantu syedara semampu geutanyoe dan buat dia nyaman dengan bantuan kita. Meunyoe teukeudi lheueh tapeugöt-peugöt nyan lheueh tajok keubaikan dudoe tapeugah-peugah, le that peue tapeugah, nyan juga hana göt cit bak Allah. Ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Wala tabtulu sadaqatikum bil manni wal adha." Utang tan tabayeue, ka tayue meuseudeukah. Dudoe rata sagoe tapeugah. Nyan hana puna di donya dan akhirat. Ka. Nyan cara terbaik. Nyan hana dawa-dawa. Dudoe ka dawa. "Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah." Na ureuëng hai bayeue utang, pinjam, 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 bayeue that. Geupeugah treuk, na bahaya tanyoe hana tabayeue utang, bahaya that han. Tapi Allah ka lheueh geupeuingat, "Wattaqu yauman," hai manusia nyang beriman, beuya keu kah na uroe singoh ka lagée uroe kah. Takuti olehmu akan satu hari, yang hari itu Kami namakan, turja'u fihi ilallah, kamu pasti kembali kepada Allah. I donya uroe keumatian, uroe kiamat hari keubangkitan. Nyan ka brat. Na ureuëng geuplueng bak utang, geuplueng keunoe, geuplueng keudeh, na nyang geuoperasi plastik bak duri lé ureuëng po utang. Na ureuëng nyan ka nyang geupinah halaman. Geugantoe plat-plat mantong. Bèk lakée utang lé ureuëng. Hana peue-peue. Dan bèk taseutôt. Mangat awaknyan nyang na teuga. Tantang awaknyan tok mangat. Awaknyan mangat lam susah. Mangat hana bayeue utang. Susah pat idong hana aman ni. Tanyoe pahala geubri lé Allah, ka hana maté deuk disit. Kon nyan Abiya, nyan teutajok bak jih tamutang bak gob, ikée ka iseutôt kulée gob. Salah. Meuh peurumoh ureueng nyang kucok. Céléng lakoe ureueng nyang kuphok. Ipeugah siat. Ah, watée dudoe ka ibeurangkat. Bah kubayeue, kiban han kuseutôt di. Nyan jadi lagée meunan ka lheueh tausaha meunoe, ka lheueh tausaha meudéh hana sijalan keuluwa, maka nyoe untuk siapa pun. Nyoe na utang teuh. Na utang ngon manusia, na utang dengan Allah. Ha, utang ngon Allah, utang ibadat teuh. Utang macam-macam tu. Nyang gohlom tabayeue peugah. Wattaqu yauman, peringatan Allah. Beuyo gata keupada saboh uroe, nyang uroe nyan pasti mandum gata akan tawoe bak lôn. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa ilaina turja'un. Na ureueng han geutem maté, geusée keunoe, geusée keudeh. Hana masalah, geupaksa beumeuninggai. Cara na rumeujeuet racun di Jih Baygon, gantung droe keudroe, reulang krueng ulée uyueb, cam tu masalah. Ha, na nyang iaih bak jalan, nyang ipicét lé meuto. Pakon frustasi. Hék that hadapi dunia nyoe. Mangat maté ku ilôn nyoe lagée-lagée nyoe. Oh, boh jak, sabab ideh hana meulimon. Sabab ideh lam kubu nyan hana mungkar nakir. Geupike lé ureueng maté, ka abéh masalah. Trok kini. Geupike trok keudeh hari lé. Bèk. Kon gu. Bèk lagée maté nyan. Maté nyan bukan sesuatu yang perlu ditakuti, tidak perlu. Pakon? Allah ka lheueh peugah bak Nabi Muhammad. Itanyoe umat Nabi Muhammad adak jeuet. Beutatem amalkan ata nyan, sabab keupeue siat jak Nabi meuhan tatem ikot. Lam Quran neupeugah lé Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Muhammad, agama ka beureh. Peugah bak awak nyoe, nyoe ka aman. Tinggai ibadat tok. Awak nyoe dijalani peurintah lôn, dikeubah nyang lôn tham, teruslah disampaikan kebenaran untuk gata Muhammad, "Wa atmamtu alaikum ni'mati." Tak lama lagi Muhammad, aku akan menyempurnakan nikmatku kepadamu. "Wa raditu lakum Islam madina." Mulai sekarang hingga dengan hari kiamat, Islam adalah dalam ridha. Hana soe jaga lé agama nyoe. Meusidroe ureueng hana soe teurimong lé Islam. Bèk yo di tanyoe meukeudeh di hana panyang umu tah itu jaga. Nyang penting teungoh udeb nyoe geuyue jaga ubé. Meunyo ka maté tanyoe pakiban. "Wa raditu lakum Islam madina." Islam itu milik Allah. Allah akan menjaganya. Dadai kheun lé ureueng, meunyo memang agama nyoe geujaga lé Allah, pakon saya kabuet hai keunoe? Bèk kabuet, bèk kajak. Putra memang ka kabuet hai kah? Bèk kajak aju. Hana huköm sapeue teungku inoe. Donya nyoe hana huköm inoe. Apapun ceritanya hana. Mandum na kesimpulan singoh. Maté, "Wa atmamtu alaikum ni'mati." Kita setelah duduk susah dalam, kita kepingin bahagia. Bahagia di alam barzah, dan kita ingin mendapati kemuliaan nanti pada hari kiamat. Ngon maté teungku tareumpok semuanya. Meunyo teukeudi hana maté, han meureumpok nikmat nyoe. Ateueh nama lam donya mandum pura-pura. Na ureueng peugah gata mangat makanan nyoe lagèe lam syeuruga. Tang-tang barô banggong. Beutôi. Nyang na pajoh makanan dalam syeuruga nyang na geupeugah lam Quran, Siti Maryam sidroe. Awak Israel. Ya, peunang nyang dulu. Ma Israel dub nan paléh geureumpok pajoh lam syeuruga. Kon jih lakèe, Nabi Musa lakèe. Até lheueh woe, lheueh plueng bak Fir'aun nyan, ka maté Fir'aun, kon ka deuh. Peugah, "Bang, ka deuh teuh." Cengeng na, beu-beu mengadu. Nah, jih awaknyan keupingin praktis. Geupeutreun lé Allah Taala makanan, minas sama, mangat that geujok makanan lé Allah Taala. Manna was salwa, cukup nikmat. Hana payah tagun tinggai pajoh tok. Tapi, i Yahudi bangai, makanan lam syeuruga geujok bawang putéh lagèe. Ngon cukup beres pikiran nyan. Entah, bèk makanan-makanan thot. Ha, kacang-kacang kuneng, hana. Nyan bahasa geutanyoe. Nyoe hai tapajoh mata that. Geupeugah lé Allah, Musa, ka Ka tanyong bak awaknyan pakon meunan bangai. Gét kujok, brok ilakée. Ha? Artinya meunoe, makanan syurga kubi, kok dia mau meminta makanan yang rendah? Nyang keulagée, nyang udeb awaknyan. Sabe-sabe meunan. Cuma tanyoe kon meunan. Tanyoe kon lagée awaknyan. Oh, tageusai-geusai uroe nyoe hana masalah. Singoh meurumpok ngon Allah. Summa ilaina turja'un. Ya. Dudoe geupeugah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Hai. Watée ka trok bak uroe kiamat, watée ka trok bak uroe tanyoe woe bak Allah, neupeugah lé Allah, nyan bagi tanyoe ka tapeuplueng utang ureuëng lam kuburan. Ngon Allah Taala han glah teuh. Ngon manusia hana glah, ngon Allah pih hana glah. Jangan perlu kamu takut, jangan perlu kamu gundah. Kalau kamu tidak bisa memaafkan, maka tidak perlu kamu berghibah. Meunan na ureuëng han bayeue utang, tanyoe rata ureuëng dia peugah, pane na jeulaih jih han bayeue utang. Nyang mereka jok-jok keu jih nyan, masa peukurun di sabat. Ka tapeukurun gob jih. Nyan teulanjur, bahasa nyang fitnah nyan. Meunan Nabi hana ju. Keupeue nyang sampai tanyoe tajak meuubat, tajak meunoe, tajak meudeh? Oh, ka bunoe aku preh ulôn piôh. Meunyoe memang hana tajok, maka hana nyang tajak meupaké keupeue. Neupeugah lé Allah Taala, bék tajak meupaké na lam donya, bék tajak meuubat, bék tajak fitnah. Yum péng geutanyoe, 100 ribée péng tanyoe, 200 ribée péng tanyoe, sehingga tameuubat lé geutanyoe ka trok 2 juta. That jai payah ka tameuubat, ha? Ék glah, nyan desya tanyoe taupat awak hana bayeue utang. Utang tanyoe 200 ribée, taupat jih 2 miliar tabayeue singoh, hai peumeu'ah ho tajak. Meukiban cara utang lôn, meunoe mantong. Meunyoe memang hana keuputosan, taulang sigoe treuk bék neumeupaké. Jangan karena dunia kamu bertikai. Dengan gara-gara dunia geutanyoe putôh saudara. Masalah bisa diselesaikan secara baik-baik. Kali ata peuglah han glah kiban. Neupeugah lé Allah, "Summa tuwaffawna kullu nafsin." Hai. Mandum maté keuh. Summa tuwaffawna, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Singoh uroe kiamat, deuh mandum. Nyang ka sama lagée bak ayat nyang laén. Kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Nyoe tuwaffau nyoe ti. Kemudian kalau mereka telah kembali, kalau kamu membawa lari utang di dunia, kamu masuk dalam alam barzakh, jangan kalian pikir sudah selesai utangmu di dunia. Kalau engkau tidak menyelesaikan di dunia, maka utang itu akan berlanjut ke alam barzakh. Selama dalam alam barzakh, keluargamu tidak ada yang membayarnya, maka semuanya tuwaffa kullu nafsin. Nanti pada hari kiamat akan aku jelaskan sejelas-jelasnya. Nyan ka geupeutreun boh teuh lé Allah. Padum utang geutanyoe, padum tanyoe taimutang péng lé gob nyang hana bayeue, padum leuga tanyoe taupat gob nyang hana bayeue utang. Nyan ka geupeutreun boh teuh lé Allah Taala. Nyan geukeun hisab. Kamu punya dosa sekian, kamu punya uang, kamu berikan untuk si fulan sekian, utangmu sekian, dia tak membayar, akhirnya kamu marah, kamu memfitnah, kamu berghibah, kamu mengatakan dia begini, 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 begini. Semuanya tercatat di malaikat. Nyan ka geupeurumpok dua droe ureuëng, ureuëng utang ngon ureuëng nyang tukang teurimong utang. Hana ibayeue, meutameuupat lé deh. Geutanyong lé Allah, nyoe dub desya kah gara-gara ka upat jih? Nyoe dub pahala kah utang péng keu jih? Watée geutimang phon nan teubeue. Phon ilée geutimang pahala tanyoe. Na tamutang, na taputang 500 ribée. Na pahala takheun ubé boh u nyoe. Na taupat jih watée di teungoh. Utang 500 ribée. Raya utang tanyoe lhée geuh boh u. Geutimang teuk soe geuhon. Lheueh geutimang ka teuntée geuhon desya lah. Watée geuhon desya, geuhôi ureuëng mutang 500 ribée bak geutanyoe jameun lam donya hana ibayeue. Hai. Nyoe pahala jih iputang péng keu kah. Nyan desya jih diupat kah. Ikah dah kacok. Meunyoe teukeudi kacok pahala sama dengan ka Kapeumeu'ah jih meuupat. Meunyoe kah hana kapeumeu'ah, berarti pahala nyan kujok pulangi, desya-desya kujok keu jih. Nyan geukheun tuwaffa. Kiban ilée status keujadian uroe kiamat? Ma kasabat. Lagée nyang ka meuseubut, lagée nyang ka tausaha, ma kasabat, kullu nafsin ma kasabat, apapun yang telah dilakukan oleh manusia dalam dunia, semuanya akan ada dalam catatan. Wa hum la yuzlamun. Ingat, di sana tidak ada sogok menyogok. Di sana tidak ada kawan, tidak ada lawan. Bak uroe kiamat teungoh la yuzlamun. Allah cuma memberikan keputusan, sedangkan pada itu hari tidak ada kezaliman. Hana phi-phi nan, hana meutega-tega bayeue, hana berlaku lé pengacara. Kawasi pengacara, pengacara adalah amal kita sendiri. Ya.